Diphu lorulang so rang sinasor po the trium holalong pai pai ni pain koi rai CR ni laki pirthia dang saru sar hang arani mati Vol Senior Citizens Day pu hok ponse Diphu rong supialong ta talon dun Karbi sarang hangamai KSAA asong atum pen patir piponsi karbiang long arlo artani kan trok ke pen abat kido tumapan Vol Senior Citizens Day amai talon ponsi Bangso amai KSAA amai pud hanis for inti pen mai chori ponsi kongchun bangpi simarong hangpi pen alupi pachini pon Bangso hud aluhi sarpi aman pen KACEM kachirong pipi Padmasri pokhila lekthepi KLA kongchun bang onteron KCS mai pu humsing bi Kongchun bang Sunil Tokbi Rangsina song mai pi kasang bipi pendanglok penang anaparim rat saikam bangpu pi atu chitongdu KSAA Kongchun bang pisimarong hang pipen mai ke phalam thi jai ponsi karbi sarang hang mai ke isi karbi khai ningkan trokep ke chok arta ke peng atum kachingro maklam mapen isomara phan kachithan chimum avar saya phan puta ninji Lapuke SAA Bidisar Dr. Dharam Singh Teron Pen Vol Senior Citizens Day Talon Puthak Mayalong Than Pon Lapen Asam Angkang Long Sarang Hang Aphai Kidoke Lak Inkoira Ki Thom Su Se Do Putang Ninje Pon Lapuke ACEM Kachirong Pipi Pen Lam Theke Jai Pon Ke Sar Ang Hang Amai Isi Mesen Lo Athe itum asomar ko matni atum ke apaya po ani piahu po aphan kachit heng kachit chok bang do lasila hailong chirab do nangji puta maya long jaipon sonsi KCS mai phum sing be tami non lada ke do an ke arta ke do tum do lapen RD ke do tum do lasikar bi sarang hanga mai pen ke isi khailong kachirab thetanji ladak ke sar arta ke do tum aphan CM MP MLA tum tami man PG puta jai lapen Akisar atum jongsi hempe kapan dharna kang ni pen kachisong pute lata government atum RD nang iponji puta ninje. Ni ladak ni tum ala World Senior Citizen Day pen aja tonun si kabi sarang hamai pen Senior Citizen Day pini dak bi lo lapen dak kita ke dingi manta hang lo lapen tum churu nangji beli tum kacing honai EM Honorable EM kachirong bibida nang jom do deklo bala sono saksi ketheke ding karbi cultural society humsing bi maifu alang ida ye tong lo tasang se onteron alang karbi lame ba kongchun bang nang ye tong deklo tasang saksi ketheke ding tu nang ye tong pen apa ko hin pengewang pu west pesame lapu surya jana pesame pu east tame la kasar sar tu apuru nuang dak nang yeton si la jak member ang sudun lo abel pini mesen men pe tu la so nengkan sek lang ko lo la karbisar ha mai kaso mesen pe tu paju tu paklem ilo la la jak lung gilun tu tame hir ga hai hir tu tame hir bang tu hir lo Lapukar bi sarang hangamai mai pu Padmasri Dhanis Faring ti pen perangki ang no kaning je ponke nitum laso song ke lata karbia khai tet lapen nitum asong pen kopine khaya long alam the pen mati tok jir pen kacharap tun unji mini lapen pini pirthi adang sarang hang arani along pachiton dun si Padmasri pokhila lekhe pia phan tami archo bon long lo puta ningje pon lapen karchu tame nitum ti online karbiang bong pen ke saman ke bang Karbia soal luang bong pen, kita lekti pia lang li, ayo songko pe same video lo same tu lang li si arno keju mi, nang tu kadu kita arju long lo, ada lang li dun lun an same pirte Karbiang long de kali kote Assam India terasa thang do, alang li than karcu long apot, alang li Karbiang long mate Karbia khai fan man keman thek pot lapet Assam fan man keman thek pot, Karbiang bong soal long bong kelong ceng lo. Manusia ba nong iya bangke. Bose ini ngarong pik ning kalau se kerang dia ni sane. Alau ya anu se man pengelong thiar dia pa la pena au ka prang ke media pa arna mang ru putot. Juni chordom lo. News report KTV News.